Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai na Viti FM YouTube channel. Right, ni bula. Na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Sa kava tiko ni siga Vukelulu nikua, ni ka-18 ni siga. Donu vinaka, Mike. Ni vula ko September, sa kidavaki kemuni tiko yani, ni sa sema tale tiko ga mai na nomuni retio. Io. Vakayagataka tiko na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Right. Vodo tiko ena basi, na minibus, na taxi, se na motoka cava ga o vodo tiko kina. Donu vinaka. O sa lesu tiko ki vale ni sa mai cava na cakacaka. Io. Ena siga vinaka nikua sa kidavaki iko tiko yani. Isa. Na aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Da na vakabula mada na yakavi vinaka nikua. Dou sa bula vinaka na sema tiko mai qo na Line Point, Labasa. Dou bula vinaka. Joeli Varo, Farasiko, Veronica, Losalini, Selai, o Enoke, o Waisiki, o Litia, o Rosi, o Kala, vakabibi ga vua na bea ni Veikauloa. Io. Keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Tio Lutu. Bula vinaka. Turaga ni Waivou mai Rewa. Sa vakabula tale tu ga ni vua na qase ni Lomanibai. Io. O Mister Vito, Mister Simoni, o Leslie, o Noela, kei Joseph, drau sa bula vinaka. Ei, Tua, levu era vakataroga tiko na noa, o tu mada mai vei? Era sa mistake iko na Dredre Ga Mo Cegu. Na noa dua na tauvimate e tarai au, na tauvimate ya sa dredre sara ga ni o yawa mai vale. Io. Sa dodonu mo sa na tiko voleka ga i vale. Alright. Au sa mani nanuma meu vakacegu mada ga mai na cakacaka qai vaya. Qai dua na ka levu qo. Dua na ka dredre vua na dua na vuvale ni maca na wai. Maca na wai. Qori ni sa maca na wai, qai na yabaki ni bula sa bibi, sa qase mai. Ko tale na coach kedaru vakatitobu. Ko na coach kedaru vakatitobu ni ulutaga qori sa. Io. Au via tukuna, au raica na noa mai vale. E vinaka cake me boko na livaliva. Io. Ni leqa na wai. Ni leqa na wai sa duka na yaya ni kana, sa tagi na gone. Io. E dredre sara ga ni toso na bula ena veisiga. Right. Kevaka e maca tiko na wai. Duka kece na kece. Duka kece na ka taucoko. Na ileqa na Water Authority, na kena mai vale na wai. Au qai lesu tu mai na koro na siga Moniti. Au qai yaco mai vale. Right. Sa ratou tukuna sa vaqo, o vei ratou mai vale. Ei, sa saka na vakai. Warai, se warai sa na dua na ka e buta. E cava? Su katakata. Warai, warai sa tu na, e maca tiko na wai. Maca tu mai na wai mai na Moniti taucoko yale, mataka lailai ni Tusiti. Io. Sa dredre sara ga ni gole mai cakacaka, au sa mani nanuma meu sa davo tu caka mai vale, dau mate lekaleka lailai. Io. O qai sini vakacava? O sa vui iko vakacava ni maca tu na wai na noa? O sa qai, e tau tu so na dramu. Oi. E qai tale tiko ga na uca na noa. Io. Koya au sa mani vakatawana tiko kina so na dramu. Io. Rawa tu kina sisili. Right. Ka qaravi rawa kina tale. Au nanuma. Sa qai yakavi sara, sa qai tau na wai. Oi. Au nanuma ni sa vakamuri ravusi, nomu silisili. E tukuna. E leqataki ni tauvimate sa tiko. Io. Na yabaki ni bula sa bibi, dei lako mai cakacaka. Right. Ena qai mai vakacala ka, na qai tukuna ni dua na qase. Io. E vakacala ka, vulu cakacaka. Sa qiri mai o koya sa via force-taki koya mai, sa tukuna ni noa. Tiko vakacegu, tiko vakacegu. Keirau kei tacina, keirau sa na qarava na Dredre Ga Mo Cegu, kua ni leqa. Vata nomu vakadromusiga sa na qiri tiko sa mai gone mai. Baleta na yabaki ni bula sa tiko kina o tautau, sa leqataki iko sara ga voli. O tacimu qo na noa. O koya ke kila vinaka na moce tiko vei iko. E vei mada qo taciqu. Qori. Sini mada, au kila sa tauvi koya tale na mate koya tauvi kemuni tiko. Au rogoca ga ni dua na mate tauvi koya tiko, e vuci tiko na matana. Io. Se u tiko ga mai na vica na macawa sa oti, na lako kece na ka. Io. Sa mai vucu levu qo, au sa via vaka qo, isa taciqu. Io. Na matamu. Io. Sa rairai raica tiko e dua na ka e sega ni dodonu me raica tiko. O rogoca na kena italanoa se sega? Lai veiqaravi toka i Waivou Rewa na siga Vakarauwai, ko na Waivou Day. Ko post-taki tiko na nodatou page, Viti FM Facebook page. A via weka ni mada mai vei, mo kua mai Vanua Levu. Io. E sa tu vata vei ratou na weka. Dua na beka na nona sister, nomudrau sister, qai vuli beka tiko mai kea. Organize-taka na Waivou Day. Rogoca. Ni tu mai kea o koya na siga taucoko ya lai bogi. Siga Tabu, bogi lesu tale mai nodratou. Siga Tabu, oti sa vakalevu, qiri tale o koya i Waivou. Cava dou cakava tiko? Qiri tale mai dua na lori me pick-taki koya. O ratou na veitinani ratou tu mai Nadi. Io, o yau nanuma ni tiko mai Nadi o taciqu. O Dems. E dodonu me gole i Nadi vata kei ratou na veitinani me lai solia vata kei na siga ni sucu ni dua na. E sega, e wawale. Luve ni nona daku. E wawale. Sa wawale. Au na cegu. Relax sara ga na weekend balavu qo. Isa, e lai tovolea beka o koya na veisumona. Io. Vei ratou na wekaqu mai Waivou. Io, ratou na turaga naita. E, Dems. Io, io. Ai, veisumonataki iko tiko qori o ratou na wekaqu mai Rewa. Qarauna vakavinaka sara na bula. O, qai lesu tale qo na Siga Tabu. Lesu tale qo na Siga Tabu. Vakasamataka, na cava tale, au taroga vua, na cava tale o lai cakava na Siga Tabu. Ni o sa tu ga i vale, gunu yaqona i vale, tukuna o koya. Qiri tale ga, qiri ga o koya, taroga, cava dou cakava tiko? Tukuna o ratou mai ga. Iko mai, mai, io. Wawa tiko, sa qai dua na motoka. Pick-taki koya tale mai, tukuna o koya na pauta. Sega, o koya sega ni via qai. Io. Au rogoca ni a force-taki me qai. Kena ibalebale e dua na ka vinaka sa tiko mai ka me baleti koya. Ia. Ia, vakanuinui sa lai tovolea rawa o Dems na lasa mai na loma ni tabara. Ia. Me kakua ni vakamatautaki iko na qaiqai taciqu, o na vakatadre cake vei ratou na. Kere wekaqu mai Rewa. Bula na crew ni Higgins mai Lautoka qo, a Sisela Uliano, o Taitusi, o Mosese, o Ratu Joji, e Mosi, o Nadore. Io. Ka vakabibi ga vei tamai Lupi, sa malo. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Sa postaki tu o James Naitabu mai Rewa. Qai comment ni kea o nodratou na. Sini bera ga o nodratou na. Dou tavale koya vinaka sara mai na bilo levu. Me qai laurai sara mada kina nona jigijigi soqo. Baleta ni dodonu me qai laurai. Dodonu me qai laurai. Me qai laurai. Io. Macawa sa oti. Sa kerekere sara vakabibi o koya na macawa sa tu na vei tua. Io. Au kerekere, weekend off. Au mo weekend off. Mo weekend off mo gole vei. Sa gole mai dua na soqo mai Nadi. Right. Au sa mani vakadonui me sa gole o koya na me weekend off, me gole na soqo ya mai Nadi. Right. Au qai teri kila. Ni biu o Nadi. Ni biu tale o Nadi, tiko ga qo vana veiciriciri ga qo. E rua sara ga na siga nona. E rua na siga, rua na siga. Dua ga na siga, siro tiko kina, karua na siga sa off tale ga yani me qai yani. Oya ga na ka e qai tukuna o Tinai Avu. Dou tavatava vua na bilo levu, me qai laurai sara mada na nona jigijigi soqo. Au sa qai goma na Dredre Ga Mo Cegu nikua, au raica ni sa yali, au taroga sara vei rau na koya cava. E vuci na matana. Io. Taciqu, io, na matamu se mata tiko ga ni gone. Raica tiko ga na ka e dodonu mo raica vei dua na gone. Au sa raica tiko na loko ni matamu, au sa raica tiko na ka e dodonu me raica e dua na qase. Right. Sa vakavuna me vuci. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Levu sara tiko na vakabula era sa text tiko mai, vinaka na dau vakarorogo tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Era dau kerea tu me ra dau bau nanumi yani. Ni dau cavuti lesu yani na yacadra ena Dredre Ga Mo Cegu, tukuna era dau tamani bula levu sara. Dina sara, dina sara. Ni keitou sarasara tu ena qo i valagi. Right. Ia qo, mai overseas tale ga, mai Labasa, over the sea, mai Labasa. Oi. Dou bula vinaka, yadra re na Purple Taxi, only in Labasa. Sa dina. Na yaca e dau kilai kina na taxi qo, na yaca qo na King. King. Bula vinaka vua na draiva ni Purple Taxi mai Labasa, na King sa sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, tau, malo bula. Malo bula. Sa malo vakalevu sara na dau veiqaravi na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sega vakadua ni dau colata ena veisiga na vakarorogo tu yani na nomudou veiqaravi. Io. Isa, kerekere ga ke rawa ni qai bau dau nanumi tu ga mai. Io. Na siga sucu na marama na watiqu, Sere Ima Seniveva. Bula vinaka. Veisa Jitoko, ena nona sa cabeta tale e dua tale na yabaki ni nona bula. Io. Sema sara tiko mai qo ena Vualiku kei Ailadi. Northern Ireland. A veinanumi tu ga yani qori vei keitou na veitamani mai vei Lisa. Io. O Susi, o David. Bula vinaka. Keitou na luvequ vata kei au. Right. O Joe Jitoko. Ena keba ni Army Aviation Centre. Dou bula vinaka. E Middle Wallop mai England. Isa. Isa, sa loloma sara tu yani vei kemudou na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara na dau veivakadredrei. Right. Ena veiyakavi kece sara. Ia, au sa mai vakadewataka ga vei kemudou na loloma. Mai. Eratou sa loloma tu mai o ratou na draiva kece ni minivan. Mai. Mai Lautoka. Qori tu tale ga mai Lautoka. Qori tu tale ga mai Lautoka. Io. Mai Lautoka. Qori tu toro tiko na route ga na Lautoka Ba. Lautoka Suva, Lautoka Ba. Right. Lautoka Nadi. Dou sa bula vinaka na draiva ni minibus kece sara. Right. Veiqaravi tiko na route ya na Lautoka Nadi, Lautoka Ba, Lautoka Suva. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. Ni sa qai curu ga na matamata. Mo gole mo lai paki loma ko na minibus stand. Io. Minibus stand. O rau na dau tauri tikiti toka i ka. Right. O turaga Dreus vata kei dua tale na turaga vasu. Io. Rau vakaraitaka mo rau. Keitou i ke, se dau colata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Ia. Keitou dau vakamuri kemudou. Vakaraubuka sa oti. Suka ga na vakacabe siga. Keitou vakacabe siga oti na Vakaraubuka ni a leave toka tu. Io. O koya i Lautoka. Cava na caka tu kai? Au a gole Lautoka. Au a gole Lautoka. Dua na soqo ni vakamau. Io. Aya, aya. Dua na soqo ni vakamau au lai tiko kina na siga Vakaraubuka mai Lautoka. Au a qai nanuma ni soqo ni vakamau lailai ga. Au sega ni kila ni soqo ni vakamau levu sara ga. Ia. Au sa yaco yani sa qai tukuni vei au meu vosa vavalagi, vosa vaviti. Qai cava, au qai rabo caka, vosa, au sivi tacimu tale. Au sivi tacimu tale, meu vosa vavalagi, vosa vaviti. Oti na soqo ni vakamau, o moce se o Au sega ni moce. Rogoca ko turaga Tomai. Au qai yaco ni ka, au qai laki sotava e ka, e rua na, na gauna au se caka tu ga noqu cakacaka. Au qai dala sa caka, sa vuku vei au na message. Sa ratou message vei ratou na taciqu ratou tiko mai na West. Ratou gone Vaturova. Oi, oti yaqori vatolo mai tautuba. Io, i ka vaka me caka vavunivuni toka ga na gunu yaqona, e? Baleta na lotu. Ratou se dau gunu yaqona. Sa tukuna o koya, gole mai tautuba, tou mai gunu yaqona. Sa rua na taputu sa toka qoka. Tuk, ia, au gole sara yani. Laki sotava kina e rua na gone yalewa. Io. Io, io, rau, io, io. Gone yalewa rau marama. Lua mai, lua mai. Io. Sa rau bula toka ratou na La Boys. Au gole ga yani. Ai, na vakabula mada vei Tui Kabara. Tui Kabara tale ga Tui Ka noqu turaga Tovata. Vakabula tu ni vo ena siga nikua. Gole yani sa ratou grog toka. Puta. Sa ratou. Puta sa qai. Qai o rau na rua, o ratou na tolu, ratou gole mai na koro. Na pauta na ka kece, e bau totoka sara tu ga. Koya moce, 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 moce. Ratou pauta ga na lotu. Na iwalewale, na iwalewale ni veikauwaitaki ratou sa cakava tu vei ira na goneyalewa. Ratou mai, au qai sega ni kila. Ni dua vei ira na goneyalewa sa raici au. Sa bula vinaka. Isa, bula. Sa vinakati iko sara mai. Sega ni vinakati au. Sa vakabula vei au, sa bula vinaka. Oi, sa kilai iko sara mai. Kilai mai. Sa, o. Au sa nanuma, au sega, ko qo beka dau rogoci au beka tu ga, e. Au sega ni dau rogoci iko. O kedaru daru same building tiko va nomu na vanua cakacaka tu kina qori. Oya. Na veiqaravi tu cake qo ka. Oi. Marama Tailevu, marama tau. Oi, are. Digital. Ko sara na qai vakaveitalia, se o gadreva mo na lai kalo, na veivanua so da qai kina. Baleta ni ra na ka tale ga era qai tiko. Sa ra tu na Era na yadra. Sa ka sa ra na goneyalewa. O ra na marama. Mosi vei iko. Raica. Tou gole tou lai gunu yaqona me tou na ka vaba me tou waraki iratou na nomu friend qori me ratou suka. Oi, sa tonu. Tukuna o koya vei na mataka lailai. Na gauna vakabula kina vua ko na marama koya cakacaka tiko i cake qo. Sega ni bera koya. Ai, kerea ke cala sara noqu plan. Qo na vatukutuku. Plan ni cava mai. Ko sa mai vitu tale. Ko sa mai vitu tale. Ia. Au na vakabula tale vei marama tau. Au kila sa qai rai suka beka na job, rai tiko i cake. Ia. Au kila sa suka dede na job, sa rai vodo tu na basi, sa rai lako nodratou vale. Ia. Au sega ni taroga. Ia. Se tiko mai vei. Ia, au na Kalou vakavinavinaka kina vakalevu. Cala tale. Ni bogi ni siga lai bucini sara kina dua na veikilai. Ra sa toso sara. Ko ratou vuvale me cemuri. O ratou mai, o ratou brother mai Vanua Levu. Ia. Sa rau laki veikilai sara. Sa via Au vinakata nomu talanoa Samuela, me sa tini koso ga, au via kila ga, o a qai moce se sega? E moce! Au qai sega ni moce, moce. O moce qai, o qai mai na siga tarava. E, turaga tau mai, ko rogoca mada qo. Au sa gole mai, sa qai qiri mai noqu friend, ko macaka na vakamau. E, Sem, tou sa cici yani qo, lai biuta kemudou, tou gole na moli. Vakabula tu na nomuni koro vakaturaga mai Namoli mai Lautoka. Right, right. O mani hall levu ya, ke so qai lai gunu yaqona. E caka tiko mada vei na vakamau? Na vakamau a caka tiko vei ko na Dovu Park. Io. E dua na hall, tiko vaqo i na Girmit Hall se cava. Io. Tiko vaqo, toka tiko vaqo. Io. Girmit Hall. Caka na vakamau, na kena gunu qo lai caka na moli. E qai lai moce vei na motel cava? Qai lai moce na motel cava? Io. E saumi tu dua na Airbnb se cava? Io. Io. Airbnb. Io, na gauna ya. Io. Keitou qai gunu yaqona tu ya, au noqu vakasama. Io. Baleta ni tiko noqu vakasama, au na job tale 12 na siga levu ni siga Vakarauwai. Io. Au sa karua toka, au kua ni qai moce, baleta na gauna au na moce kina, io, au na calata na minibus na 5. Meu vodo na veni na 5. Meu rawa ni gole vakatotolo, meu lai veiqaravi tale ena 12 ni siga levu. Oti mani caka ga i ke na veisau, dua na lekaleka ga, sa via kida. Veisau isulu. Veisau isulu. Au sa qai kerekere sara vei marama taulela. Sa vakadonui marama taulela me mai qarava o koya na 12. Me vaka ga ni dau vakaraitaka o iko na veilomani ni cakacaka, me da veilomani tiko ga. E caka, boso na lomani cakacaka. Oti sa gole mo qai 5 ka loko ya. Io. Au sa dreke mai noqu beki. Mataqali. Mataqali. Sa maca mai na, a sogo mai na, sega ni sogo. Sa tu i karua na gauna yaqona. Au sa dreke mai noqu beki, au sa kaya vei ira, raica, bibi au na cakacaka. Sa ratou veivesu, raica. Dua vei ira na marama tau. Oi, se ba cava? E lima tikiti tu qo. Lima tikiti ni sarasara ko na homecoming concert. Au sa vaqo, sega vei au na homecoming concert qori se cava. Meu lako baleta na veiqaravi. Meu laki vakayacora ga baleta ni bibi tu vei au na veiqaravi. Ia. E, me vana tano hotel. Au sa gole mai. Sega ni tano hotel. Au sega ni moce. I na moli ga. I na moli hall. Io. Mini stand. Io. Au qai moce ga me kila dua na moce totoka au volata mai loma ni lotu. Au moce mai. Au moce mai Lautoka. Au qai mai kila dua i Suva. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Oti qo, au na qai cikeva na gone qo. Io. Se na room naba cava. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. E, au Mika Qalobula. E, turaga tani qo. Na itavi cava ga e qaravi tiko ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, io, rairai sa katutu mai qo na gunu yaqona. Donu vinaka. Ena nomudou ba ni gunu yaqona. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua na veiba kece sara ni gunu yaqona. Right. Sa ra tekivu tu, e, Ena yakavi vinaka nikua sa vakabula tale tu ga ni kena nomu loma ni vuvale. Donu vinaka. Sa tevu tiko na ibe ni kana. Io. Sa ratou vakarau vakayakavi tiko na gone, kei tinana ratou na gone. Sa vakanuinui vinaka tu yani kei na loma ni veivuvale kece sara. Dina sara, Mike. Sa tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Au na vakabula tu kei na vuvale na Nasomi. Dou bula. Ena yanuyanu o Malake. Isa. Rakiraki mai na loma ni yasana vakauraura. Ara na yadra. Keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Io. Jojo Nasomi, Inia, o Siteri, o Buto Kasa kei rau na noqu qase. Io. Sega ni guilecavi kina o neitou nana. O Paulina Nasomi. Right. Inai Josefa. Ena yanuyanu ni Saravanua. Mai na Six Senses Vunabaka Malolo. Sa dina. O Amai Josefa, o Vili Nasomi ga qo, e vakauta tu yani na vakanuinui vinaka qori. E, na vakabula tu yani Waivola, dua na itikotiko vagalala qo mai Waivola, Namena, Tailevu, voleka tiko yani na Tovi. Dua vakabula tiko yani vei tavale Joji, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, vata kei na marama Radini, au sa bula re marama tau, vata tale kina vei Samu, o Tui, kei kemudou kece sara na lewe ni vuvale mai Waivola. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. O ratou na veiyakavi taucoko sara. Sega vakadua ni ratou dau calata na porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu. O ratou dau bula vinaka na lewe macovu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, ratou dau veidredrevaki tu ena levu ni talanoa ena veiyakavi taucoko. Mai. E loma ni basi na JL118, right, vei na kena draiva Kalou ni Viti. Io. Ciku, bula vinaka. Vakatale kina na draiva ni LM532. Right. Liva ena siga tale. Dou bula vinaka, vakatale kina dou bula vinaka mai Tavua. Dou bula, dou bula. O Taisisa. Ena police station mai Tavua, dou bula vinaka. Right. Vinaka vakalevu na dau digitaka na Viti FM itokani. Io. Vakabibi na Dredre Ga Mo Cegu. Na nomu suka mai na siga, ke sa, O gole i Lautoka na siga cava? Na macawa sa oti. Vakaraubuka, kila na macawa. Au a gole na Vakaraubuka, au kele ga na 2, au lai veiqaravi na 3 ki na 10 na bogi. Au laki gunu yaqona na 10 ki na 5 kaloko mataka lailai. Gone tale mai na vene na 5 ki na veimama ni 11. Au sa kele tale i Suva. Oi, oti ga nomu veiqaravi na vakacabisiga na Vakaraubuka. Na Vakaraubuka sa tekisumu. Io. O vodo vana. Au vodo vei na vene. Ratou sauma na vene ratou. Ratou sauma na vene, baleta au a calata e dua na cauravou, a donu me pikitaki au i Suva. Au calati koya, au sa qai kaya vei koya, liu ga o iko, au na qai muri ga ena vene. Io, gole ga yani ya, lai caka na soqo, gunugunu yaqona tu ga. Lima tale na kaloko na mataka lailai. Au kalougata mada ga niu laki raica tale vakavinaka na gone yalewa dau naba ono tu ni timi ni Drua. Gone ni Kadavu. Au sa raica tu ga qo na matana, au sa sega ni kila tu na yacana. Gone yalewa balabalavu turaga tau mai. Kau vakaraici koya cake tale vaqo. Sa dina. O vakaraici koya cake tale vaqo loma ni rumu ni sa. Loma ni rumu me. Vakatukutuku tiko se. Na vakabula tale na vunukoro turaga na Buka Luka mai Naitasiri, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Tini Navi, o Navi vata kei O Dri. Dri, vata kei rau na gone yalewa. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Ia, vinaka sara Dreu, keitou dau sega vakadua ni dau calata na veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu, na matanitu o Burebasaga. Right. Mai Central Coast, mai Australia. Dou bula, dou bula. Keitou sa loloma sara tu yani vakabibi vei kemudou. Ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu ka nuitaki ni dau maka tu na qaravi ni itavi mai noda. Keitou dau vakanananu ga yani i Viti. Right. Me kauti keitou vakavoleka sara yani ki na mata ni neitou vale mai Viti. Right. Keitou dau onotaka na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vakabula tale tu ga yani ena loma ni basi nei Volada, qo na basi ni Nepani, Disisa. Isa. E dua ga na basi ni Disisa, na kena rim ni taya ka vulavula, na nei Tamadra-levu qo. Drau bula vinaka, vinaka vakalevu sara na veivakaleci. Tiko kece taxi vei Mori, o na ni vinaka tu yani, qarauna tiko i kabani, qo noqu kabani mai Vugalei qo. Koya, io, draiva ni taxi. Na gauna tevu kina na nona taxi. E qai yacovi koya e dua na leqa. E tiko na advantage ni draiva taxi. E tiko tale ga na disadvantage, baleta na nomu sa lai raici ira vakasivia na nomu passenger. O kabani qo na kena itinitini ga qo, na sega ni tukuna na cava e yaco. O koya qai sivi na ikatakata. Io. Moce sara tu ga dua na mataka lailai me yadra nodratou na me sa lai cakacaka. Koya na heater, koya e toka tu me na ti me sa varau lai cakacaka. Qai raica koya na talevoni ni kabani. Oi. Qai raica kina so na itaba. Qai raica kina koya, e dua na ka e sega ni dodonu me tuva na itaba ni kabani. Kabani, bula vinaka, Mori. Qai sivi na ikatakata, tukuna o koya, kabani, ni vo sara ga vakalailai vaqo me sota i muri qo. Vo sara ga vakalailai meu toa. E, marama kai Mita Signa. Sema tiko na vanua levu Switzerland. Io. O marama kai vakaraitaka toka mai o koya qoka. Au sa vakarogoci kemudou toka qoka. Io. Au sa qai yadra tu na moce. Io. Vakarau sa tu ga qoka dua na kena sisili, ready, right, na icakacaka. Dua na beti apolo vakaivua. Right. Marama tau. Mataka lailai tiko vaqo na. Mataka lailai mai Switzerland. Mai Switzerland, io, na gauna qo. Right. Ko sa loma tu ni ta place o Maqera mai Taveuni. Sa. Toka sara na vuvale. Io. Vakabibi tiko vei, e sala. E toka sara na vuvale. Right. Dou bula vinaka tale qo na gone kece sara ni Viti era cakacaka tiko qo, cakacaka tiko qo, io, ena JBS Longford. Dou bula. Kerea me ratou qai nanumi tiko na turaga na tamaqu o Jona, io, kei na marama na tinaqu o Asena. Right. Vata kei rau na tacina. Vata kei rau na taciqu o Christine kei Faith, ratou sema tiko qo, right, mai Muanikoso. na vakanuinui vinaka tu yani o Sevu Crazy Longford, Tasmania, mai Australia. Vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. E kaya tiko ni siga Vukelulu nikua, sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Macawa oqo sa totolo sara. Sa siga Vukelulu tale tu nikua, 18 ni siga ni vula oqo September. Au na vakabula tu mada yani vei rau na veiwatini qo. O Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai. Vata kei noqu turaga tau, o Nems Kataiwai. Bula vinaka, bula vinaka. Sa sema sa tu qo mai Sydney, mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani. O koya sa qai toboka tiko ko na macawa sa oti na Dredre Ga Mo Cegu. Oi! Na Dredre Ga Mo Cegu, au sa dede tale ga o noqu itau qo, au sa dede tale ga qo e raici koya. Qo e dua na turaga dau draiva basi tu o koya e liu i Viti. Sa dina. Sotia, lesu mai na sotia, yaco i Viti. Draiva basi. Au sa qai raica vakadua dua na draiva ni basi. Io. Dua na gauna au se tu cakacaka tu na studio. Au tu ga ni vaqo na studio na iloilo ga e liu qo meu rai tu ni tuba. Au sa raica na nona basi na turaga qo ni sa kona mai vaka na car park ga e liu qo. Tou, de so na gauna vula ra mai sarasara. Sa qai, qo o koya sara ga vata kei na basi. Lala tu. Na basi me qai mai usa passenger ina bus stand. Sa dina. Biu tu mada na bus stand. Io. Drau rubica mai vaqo. Io. Curu mai va na car park ga e liu qo, kele. Gole sara mai o koya na front desk, sa gole sara mai na studio. A tukuna o koya, noqu itau. Io. O suka na vica? Vaqo sa vosa tu qo veimama ni aua mo sa suka. Totolo. Qo me keirau lai vakasigalevu sara i Walu Bay. Sa dina. E dua ga na basi e gole ga mai me mai usai au. Keirau gole, keirau lai vakasigalevu mai Walu Bay. Sa oti sa qai mai sobu tale au sa qai na basi me qai lai kele va na station. Io. Me na qai veiusa kina. Kemudrau taurua ga? Keirau taurua ga. Wa. Sa dina. Vakabula tu yani vei James Kataiwai. Yawa, yawa sara ga, yawa. Vakatale kina vua na marama na watina. Right. O Salote Rokotina, Dewhurst Kataiwai. Right. Sa vakabula tu yani, vinaka vakalevu turaga tauvu. E dua ga e rawa ni cakava na turaga ni Lau qo. Right. Na basi e cici sara ga mai pick-taki mai keirau dua ga. Lau ga sara ga. Keirau lai vakasigalevu ga mai Walu Bay. Usa lesu tale mai au, mai sobu tale vale job. Qai lai line tale na basi me sa vakarau veiusataki. Dou tukuna dua na qase vinaka o turaga. Vakabula tu yani vei kemudou kece sara na RK Soul Boys, na class of 92. Ratou sema toka mai na yakavi vinaka nikua. Ratou dau sema tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu, turaga mataqali ni turaga ni Gau. Vakaitikotiko tudei mai na vanua levu Amerika, kei na marama na watina, marama ni Matuku. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Qo na kena vakacavari, na kena vakananumi na yabaki 100 ni koronivuli mai RKS. Au tu na nodratou soqo, na class of 92, ka vakayacori ena Suva Bowling Club. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka, dua na ka na oso ni vanua ya, o ira kece sara na gonevuli ni RKS, vakabibi ira na gonevuli oti. Sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka levu. Keirau lagasere tu kina o Georgina, marama tau. Vata kei turaga na ita seresere. Qori, na house band, e? Io, vakanuinui vinaka tu yani vei ira kece sara na, au sa qai mai taura rawa. Na yabaki a tekivu kina o Ratu Kadavulevu. Right. Ratou a tarogi iko tiko ni o vuli mai kina, io, kila. Na 1924. 1924. 1924, a tekivu kina na koronivuli mai Ratu Kadavulevu School. Right. Kevaka o na qai wilika tiko mai me yacova mai na yabaki qo sa yabaki 100 kina. E so sara mai yali. Io. Era a tekivutaka na koronivuli qo. Dina sara. So era qasenivuli kina, era sa mai yali tale ga na vuravura qo. So era vuli, sa mai kacivi koso na nodra bula. Right. Ia era mai tomana tiko qo e vica. Dina sara. Ra vakarogorogo i koya sara tu na koronivuli qo, na levu na ka levu, na qito, buturara ni qito. Dina sara. Buturara ni vuli. Io. Ni oti na vuli. Era mai veiliutaki ena veivanua ni cakacaka, na matanitu, na lotu, so era sa toki sara ni kei vanua tani. Era vakavinavinakataka na veisusu vinaka. Right. A cakava mai na koronivuli na Ratu Kadavulevu School. Right. Sa mai yabaki drau ka sa mai cava tale ga na kena soqo. Ena loma ni yabaki sa oti. E siga, au nanuma, macawa sa oti, Siga Tabu. Noqu nanuma tiko vakadua. Io. Ni o turaga tau mai ka vuli tale ga mai RKS. O rau vata kei Babu. O rau expel. Sa dina. O expel o rau. O rau expel o rau. Expel o iko. Sa baleta ni Tailevu, e? Io. Baleta ni Tailevu, au nanuma ni vuli mai RKS o turaga tau mai. Sa ga, o ratou mai, o ratou na, kemudou koronivuli cava? Kemudou se bera ni 100, e? Se bera ni 100 keitou. E. Koronivuli cava? Keitou na qai sara ga ni na lai vaka ga tukuna ko na qase qo. E. Tukuna ko na vuli cava ni cakava tiko kemuni na gone qo. Na veikacivi cava na OB ni cakava tiko na gone qo. E. Keitou. Io. Na gauna keitou se qai yani kina, qo na vuli mai Adi Maopa na gone qo. Na turaga qo. E. Tukuna ko na gauna o qai yani kina mo lai vuli Adi Maopa. Io. Keitou sa tu yani vaqo i matamata, o yau, io, noqu ta, io, noqu bag, na ka taucoko ni curu i bure. Io. Keitou se tu ga yani ya, sa qai mo manager ni koronivuli. Io. E vavei, warai keirau na gone qo e pasi mai na koro, mai na koro. Io. Me mai curu, me mai secondary school, Adi Maopa. Adi Maopa. Io. Keirau sa qai siga me sa mai curu i bure. A va me qo manager, isa. Io. Kemuni. Io. Na koronivuli se bera sara tu lako ni tara. Io. Na koronivuli se bera sara ni tara. Io, io. Se caka tiko na ga qo na musu kau. Me qai tekivu tara na koronivuli. Au sa qai noqu curu ni ya. Tukuna o koya na qase, noqu curu ni ya, au curu sara ga ni keitou lai musu kau. Musu kau, keitou lai kelikeli. Right. Keitou lai tara na koronivuli. Sa qai lai tekivu na vuli. Ke bale na balabalavu ni nona tiko, e tara koronivuli. Io, na balavu ni gauna a curu tu kina mai Adimo, pa na qase qo, me vuli tu ke, au tara koronivuli tu. A qai lai veve tekivu vuli, au sa torotoro tale tu. Ora ni vinaka tale vei kemuni kece sara, o ratou na class of 92 ya, Mike. Dua na ka na veisusu vinaka cakava o Arkes. E lima na nodratou italatala ni lotu Wesele. Sa dina. E lima. E sega ni wili kina o ira era talatala ni veimatalotu vaKarisito tale eso. E lima mada ga eratou tu na siga, eratou italatala ni lotu Wesele. E dua na nodratou doctor. O ratou na class of 92 ya. Doctor cava? Au sega ni taroga na yacana, na list e kau mai vei au. E dua na doctor, e lima eratou veiqaravi vakaitalatala ni lotu. Dua vei ratou ko na talatala ni Mativalu. Oi. Io, e dua vei ratou na class of 92. Ratou marautaka sara vakalevu ena vuku ni veiqaravi vinaka, na veisusu vinaka. Sa mai oti na celebration. Vei kemudou na gone vuli oti mai Ratu Kadavulevu School, sa tomani tale na cakacaka. Right. Kei na veitavi duidui eso, ena veivanua eda laki veiqaravi kina. Right. Sa vakanuinui vinaka na veivuvale kece sara ka tauyavutaki mai Ratu Kadavulevu School. Right. Ena tekivu mai na 1924, me yacova tiko mai na yabaki qo. Sa mai yabaki 100 kina. Isa. Na koronivuli. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite.